الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ниж тӀоцере нуцал авлаялде щвараб заманиялъ Гъамбулатин вукӀана гъува цӀаларав чи, Аллагь жинда гурхӀаги. Ос абуна, нуцӀ абунила жинда хъизаналъ дов заманаялъ абулев чи кӀалъалев вугин гӀенеккизе вачӀайинав заманаялъ. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гӀадамаз пайда босулеб бихьараб маха нижеегоги рекӀее руххел букӀула, щайин абунани, бищунго захӀматаб жо буго чиясе базаралда бичун улареб пихъида цеве эхетизе ккех. Ниж гьесина маха гӀемер пихъ бичизе хьвадарал чи ру, 10 калас лъугӀизегӀан даргиязул русабалъе. Гьелъухъ нужее кӀудияб баркала буго. Жакъасеб къуялъ халкъалда гьоркьоб бачӀараб унтиялдасан ккола гӀадамазул гӀелмуялдехун, лъаялдехун кӀвар дагьаб букӀи, дагьаб букӀих. ХӀакъикъаталда кӀвар бугел гӀадамал цого рукӀиг. Гьелъ гъол гӀадамал цӀунаралги рукӀула фитнабасан. Базаралде улаго таблица умножения лъаларев чи, хӀисаб бикьа-кьаби лъаларев чи дов махсараде кквезе бигьа букӀула, иман гьечӀел базаргабаз. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда абулеб ккола: «Якуну фи уммати фитан», жиндир фитанун, жиндир умматалъулъ фитнаби рукӀизе ру, «ла янжу мингьа илла ман ахӀягьу Аллагьу бил гӀилм». Гьел фитнабасан хвасарлъуларила Аллагьас жив гӀелмуялдалъун чӀаго гьавурав чи гурунани. Тирмизияс хъвалелдасан ккола гӀелмуялдаса мурад гьеб кколила Аллагь лъаялъул гӀелму. Чиясда гӀелмуги цӀалун, гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ лъалев гьечӀунани, махлукъат лъаялъ щиб гъосие кьелеб, бича-хисиялда хурхараб букӀа гьеб, бахъараб хъамуралда хурхараб букӀа гьеб, велде релълъараб цоги-цогидабги. Гьелъ гъоб гӀелму дагьаб букӀиналъ, цӀалулел чагӀаз гӀелму тӀубан рагӀалде щвезабунгутӀиялъ, цо-цояз жодоца тӀаде кӀвар кьунгутӀиялъ, нилъеда бихьулеб ккола хасго интернет баккаралдаса къасе-къад чӀечӀого дагӀба-къецалде буссун буго интернет. Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьураб интернет нигӀмат, нилъеца исламалъул берцинлъиги, исламалъул ритӀухълъиги бихьизабизе, рикӀкӀадасан балагьарав цогидаб диянаталъул чи, нилъеца хъвалел комментариябазухъги балагьун гьеб цӀалараб заманаялъ исламалде гьев чи вачӀи щакаб жо буго. ХӀакъикъаталда гьеб буго нилъеда битӀараб куцалъ гӀелму-дин лъангутӀи. Сурату НахӀлалъул 125 абилеб аяталда хъвалеб ккола: «УдгӀу иля сабили раббика бил хӀикмати вал мавгӀизатил хӀасана», дуца Аллагьасул нухалде ахӀейила, хӀикматаб нухалдалъун, берцинаб вагӀза-насихӀаталдалъун, гӀадамазе берци-берцинал батӀа-батӀиял услубал дуца хӀалтӀизарун. Нилъеда лъала кинабго хӀайваналъе цо тӀагӀам кьолареблъи ва кинавго инсанасе цо тӀагӀам кьолареблъи, жив-живасул тӀабигӀаталда рекъараб, унтуда, сахлъиялда рекъараб гуруг. «Ва жадилгьум биллати гьия ахӀсан», гьединанго дуца гьездехун мужадала, къецги гьабейила берцинаб лъикӀалдалъун, гурхӀалидалъун ва гьединанго тамахлъиялдалъун. Гьеб Аллагьас нилъедехун гьабулеб бугеб хитӀаб. ХӀакъикъаталда жагьилчиясда релълъун гӀалимчи лъугьине рекъоларо. Лъавукъав чиясда релълъун гӀалимчи лъугьанани, гъосдаги гӀалимасдаги гьоркьоб щиб батӀалъи цинги букӀинехъ. Гьелъ нилъеда бихьула гьеб берцинаб, нилъеца гӀадамаздехун хьвади гьабунгутӀиялъ ва гьединанго дагӀваталъул услубал, къагӀидаби нилъеца цӀунунгутӀиялъ, интернеталде жанире балагьидал цоцаде балареб хьами букӀулар. ЦӀукӀал квешал руччабазул цоцадехун бугеб хьамиялдаги, интернеталда диналъул рахъалъ бугеб хьамиялдаги батӀалъиго бугодайилан ккараб хӀал букӀ. ГӀемер хӀалтӀизабула: «Анта мушрик, анта мушрик, анта мушрик». ХӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола, ширкалде чи гӀунтӀизаве вукӀа, куфруялде чи гӀунтӀизаве вукӀа, нифакъалде гӀунтӀизаве вукӀа, гьел терминал кколелъи захӀматал жал. Къиямасеб къуялъ дида цӀехолеб жо гӀемерабу, жакъасеб къуялъ гӀалам машгъуллъун бу жодода цӀехоларебщинаб жоялдалъ. Къасе къачӀечӀого дагӀба ула, Аллагь гӀаршалда вугищ гьечӀищин абун. Ягъари, нилъедасан гьеб шаргӀалъ тӀалаб гьабулар. Нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо бу Къуръаналъул аят цӀали. Нилъер гӀакълу лъай щолареб жо Аллагьу агӀламу абун те, тӀокӀалъ нилъедасан цӀехолеб жо щибго гьечӀ. Нилъедасан цӀехола нилъеца балеб как. Нилъедасан цӀехола нилъеца диналъул вацасул хӀукъукъал цӀунани цӀуничӀищ. Нилъедасан цӀехола хъизан-агьлуялъе тарбия кьунищ кьечӀищ. Нилъедасан цӀехола нилъеца гьабулеб гӀамал-пишаялъулъ хӀалаллъи-хӀарамлъиялда гьоркьоб батӀалъи гьабунищ. Нилъедасан цӀехолеб жо жакъасеб къуялъ гӀемер буго. Гьеб кинабгоги тун, инсан лъугьи хӀакъикъаталда жиндасан цӀехоларебщинаб жоялъул миллат гьабизе, гьеб ккола Аллагьасулцин инсанасда бахъи. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола, салафу-салихӀуназул заманиялъ дов махалъ рукӀарал гӀадамаз абулаанила ахирзаманиялъ къавм букӀизе бугин жодор дагӀба-къец гӀемерал, амма гӀамал гьаби дагьаб. Къасе сордуйнагӀан интернеталда дагӀбадулел миллионал руго бусурбабазул наслаби херални малъилар, амма рогьалил какде рачӀулел гӀемерисел херал руго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисазда рехсон букӀигун цадахъ мунафикъчиясул гӀаламатаздасан кколила буголиги рогьалил какдеги жив вачӀунгутӀинаб. Инсанасе рекъарабу жив хӀинкъизе, жинда цӀехезе бугеб жоялдасан. Гьеб жакъа нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къвараралдасан. Аллагьас ще вализаби балъго гьарурал. Жив-жив валиясе Аллагьас надалда хъвачӀо гьав дир вали вуго абун. Аллагьас вализаби балъго гьаруна, нилъеца цоцадехун берцинаб зану гьабизе букӀин. Дида ккун дов вугин валийин абун, досда ккун дун вугин валийин абун, жал-жалазда нилъеда нилъер гӀуюбалги лъазе рукӀизе, гьезукьа нилъ нечезеги рукӀизе. Фудайл ибн ГӀияд абун чӀахӀиял вализабасан чи ву, хӀадисалъул дарс кьулаго, цо къуялъ гъосда напсалъ ккезабунила мун кӀудияв гӀалимчийин, чӀахӀиял камилал гӀадамасан, цинги гъос жинцаго жиндаго абунила, мун вугила дов Фудайл, къатӀигӀу тӀарикъ, нух къутӀулев вукӀарав цо заманиялъ. Аллагьас гьидаятги гьавун, мун вачарав битӀараб нухалде, гьидаят гьавиялъеги щиб ккараб сабаб? Гьеб ккана сабаб, жинца гӀадамазул хъабуцӀиги бахъун хадув жив улаго, жиндие йокьарай гӀадангун дандчӀвазе къадалда асанги харун досда рагӀула, мадугьалихъ Къуръан цӀалулев чи Къуръаналъул аят, гьанже гӀаги заман щвечӀищила мунагь-хатӀаялда даимал гӀадамазе тавбу гьабун руссизейин абун. Дос абула, бала, щванила, гъомаха вуссарав Фудайл ибн ГӀияд. Цинги жив чӀунтел бугеб бакӀалде вуссидал тавбуги гьабун, нухлузаз цоцазда абулеб рагӀула, нилъ гьанир чӀелила бужараб бакӀалда, Фузайл абулев вачагъ нухда ватанани, дос нилъерго къайи бахъичӀого букӀине. Дос абула, жив вугила Фузайл, жакъа къоялдаса нахъе жив тавба гьабун вуссанин абун. ХӀакъикъаталда, цониги чи гьечӀо жиндихъа мунагь-хатӀа ккарав гурев. Анбиял-русулални хутӀизегӀан, Аллагьас жодор фитрат гьабураб малаикзабазул гӀадинаб мунагь-хатӀа кколарелъун. Амма хутӀанщинал гӀадамал гьеб ккола мунагь-хатӀа жододасан кколел. Гьел ГӀабдулкъадири Жиланиясда цо къоялъ макьилъ живго вихьанила, КагӀбаялда къвалги бан, БетӀергьан Аллагьила жиндехун хӀусну зану гьабулел гӀадамазул берзукь дуца жив къватӀив чӀвазавулеб заманаялъ, къиямасеб къоялъ дуца жив беццаваги вахъизавейинав. Нилъее жакъа къварагӀараб жо гьеб буго, вацал. Инсан жив жиндир напсалде вуссидал, гьитӀинаб къоялдаса нахъе гъосда, хасго коммунистияб режималъ гӀезарурал рукӀигун цадахъ, батӀа-батӀиял цитатал ахӀизе тӀамурал рукӀигун цадахъ, мунагь гуреб жо жинда бихьулар. Цинги жинда цере гьел мунагьазул гъуни чӀараб заманаялъ, жиндирго хунжазухъ балагьун дов чияр хунжазеги жив регӀулар. Гьеб жакъа нилъее къварагӀаралдасан. Интернет гьеб ккола нигӀмат, амма жакъасеб къоялъ нилъеца жиб питнаялде буссизабун бугеб. Гьел щибха ккараб? Гьелъ ккана гъоб дагӀба-къец гьабулаго нилъеда нилъерго напсал кӀуче. Гьеб Аллагь Суратул ХӀашралъул 19-абилеб аяталда рехсулебги: «ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم», нуж рукӀугейила гьел гӀадамазда релълъунила. Цинги نسوا الله, жодода Аллагь кӀучарал, Аллагьасе кьулеб хӀакъ жодода кӀучарал, Аллагьасул лагъзадерие кьулеб хӀакъ жодода кӀучарал, فأنساهم أنفسهم, Аллагь цинги гъозда кӀучезабунила жодое цебе батулеб гӀамал жодоца гьабизе. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго, дагӀба-къецалъ инсан виччалев гьечӀо къиямасеб къоялъ жинда батулеб гӀамал гьабизе. ДагӀба-къецалъ инсан виччалев гьечӀо рухӀ бахъулъ жинда Аллагь рекӀеде щун, хӀузуралда, хӀусну хатиматалда жинца рухӀ бахъулевлъун жив вукӀине. Чангияс абизе бегьила, нилъеца гьединаб дагӀба-къец гьабичӀунани хӀакъаб жо тӀагӀиларищхайинаб. ТӀоцебесеб иргаялда, вацал, нилъеца хӀакъаб жо бицила, амма нилъ восьмиугольниказде тӀаде рахиларо. Щайин абунани, гьеб гьечӀо я динияб рахъалъги пайда бугеблъун, я дуниявияб рахъалъги пайда бугеблъун. КӀиабилебги, нилъеда лъала къуддиса сирругьу Сайфулла Къадиясул рагӀи. ХӀасан устарас гъосухъе хъвалеб бугеб къуддиса сирругьуяс, жиндидехун къец гьабурав цо мункирасда данде жинца хӀужаби-далилал хъванил, амма жинца гъосухъе гъоб битӀичӀила фитна ккезе гурин абун. Сайфулла Къадияс данде хъвалеб бу мактубаталда, ахӀсанта, лъикӀ абун бугил. Амма живни хӀинкъанила дов кӀалъазе теялдалъун, гьаб тӀарикъаталъул ишалде тӀаде халал, цинги ха квешлъи бачӀизе гурин абул мукъсанлъи. Гъос хъвалеб рагӀи буго нижее, кидаго дун гьелъ хӀайран гьавулев. لا تخف, мун хӀинкъугейин хъвалеб буго гъос. يا بني, я дир вас, ولا بد للأصح من شان, лъикӀаб жоялъе иш гьечӀого букӀуларил. Гьелъ абула: «Собаки лают, караван идёт», абун. Амма жиб-жиб хӀапанщинаб гьведехун караванги буссулеб бугунани, караван бачулел чиги руссулел ругунани, кидаха гъоб караван жиндир бакӀалде щвелеб? Нуеца халабе, цо кӀиго гӀадан тӀубараб къуялъ дагӀбадулей йигунани, дой кӀиего гӀаданалъул рукъуб рацӀцӀалъийищ букӀинеб? Дой кӀиего гӀаданалъул рукъуб лъималазе тарбияйищ букӀинеб? Дой кӀиего гӀаданалъ русасул хӀакъищ тӀубалеб? Дой кӀиего гӀаданалъул гӀака-бечелъи лъикӀищ букӀинеб? Дой кӀиего гӀаданалъул ахур чӀахӀидасайищ гӀицӀлъилеб? Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀараб жо. ГӀакъида, Гьеб ккола инсанас жиндир гӀакълу бацӀцӀад гьаби. Аллагьасул пикру гьабичӀого, махлукъаталъул пикру гьабун, Аллагь вукӀиналде гьел тӀуритӀел гьабиз. ГӀакъида кколаро чияс дагӀбадиялъул Аллагьлъун жив сверизаби. ШаригӀат, гьебги ккола Аллагьас аварагасухъе рещтӀарал ахӀкамазда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъи. Гьебги кколаро фукъагьаз дагӀба-къецалъул поле-авлахълъун жив ккве. Амма гьеб кколеб бугищин абунани, нилъеда гьеб бихьула. ЦебегӀанго цо цӀаларас бицунеб буго, ниж Сириялда рукӀараб махаго бицараб ккола, цояс тӀехь хъван бугила, ШафигӀи мазгьабалда абун вугес хӀанафиязде рад гьабун, амма цӀар лъун бугила гьадинаб: «Ал-Азгьарул ФаввахӀа», махӀбалил тӀугьдул, «фи жулусил истирахӀа», цинги тӀуцебесеб ракагӀаталъулъ, цинги жив тӀаде вахъи, истирахӀаги гьабун, жив тӀаде вахъиялъулъ бугеб абун, раддан гӀалал хӀанафиязде рад гьабун. Гьеб ккола масъала гьабуниги гьабичӀунаниги как хулареб. Амма рудудал гьариялъ щиб кьелеб нилъехъ? Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀаралдасан, тазкиятун-нафс, напс квегъийин абунани, нилъеца жив сверизабизе рекъоларо цохӀо кашфабазул, караматазул бицун, нилъеда лъазе ккола тасаввуфалъул тӀухьдузда хъвай, ат-тасаввуф, гьеб ккола ахлакъун хӀамидатун, берцинал ахлакъал. Амма щив чи вугонигийила тӀабигӀат берцинав, гьев кколила тасаввуфалъул рахъалъ жив цеве ккаравин абун. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абулан, гъосие гӀелму цӀаларав кӀиго хӀажияв вукӀан. Цоясда абулан Якъуб хӀажиявин абун, Якъубил хӀажияв. Цоясда абулан Патал хӀажияв абун. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нижее гьев кӀиявго вихьи кьурав. Якъуб хӀажиясухъе жив анила ИхӀя цӀалейин абун. Гъос ИхӀя цӀалулаго, жиб-жиб дарсида накку бухуланила, гьаб тӀехьги цӀаличӀого хун вукӀарани, гӀадада хун вукӀун вугин абун. Патал хӀажиясул хӀакъалъулъ гъос абулан, ахиралда гурони жив тасаввуфалде лъугьинчӀев, гъовила Патал хӀажияв тасаввуфалъул стадияби лъугӀарав чи вукӀараванани, жиндаса иршадалъе мустахӀикъав чи жинда лъалароанин абун. ТӀабигӀат берцинав чи вукӀанила, ахиралда жив тасаввуфалъул нухалдеги жив лъугьарав. Нилъеца гӀадамал цӀазе ккола берцинал нилъер тӀабигӀатаздалъун. Салафу-салихӀунас къокъаб заманаялда жаниб кинабниги гӀалам цӀараб кинигих. Дагъистаналде 22-абилеб гьижраялъ щвана тӀоцересел дугӀатал асхӀабзаби. Амма гьез, гьеб ккола авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накълулъун 12 гӀадинасев сон, нуца хал гьабе, гьеб бакӀалда гьезул мацӀал лъазарулел централ рукӀичӀо, жал гӀадамалгун кӀалъана ритӀухълъиялъул мацӀалъ, берцинал тӀабигӀатазул мацӀалъ, берцинаб хьвадиялъул мацӀалъ. Гьелъ нилъеда бихьана кин къокъаб заманиялда жаниб асхӀабзабазда сверухъ гӀалам бакӀарараб абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъ рукӀине нилъеца берцинал тӀабигӀатал рихьизарун, халкъ битӀараб нухалде ахӀулездасан. ЛъикӀав чигун магӀнагӀин батизе букьарасда кӀола, магӀна гьечӀев чигун магӀна батизе гӀадан къварагӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. МутӀигӀаб хӀайваналъе вехь къварагӀуларо, мутӀигӀаб гуреб, рекъаб, беццаб, гӀинкъаб жоялъе къварагӀулев чи вуго вехьха. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ нилъеда бараб жо жакъасеб къуялъ гӀемераб буго бусурбабазда бараб. Нилъеца берцинаб гӀамал бихьизабиялдалъун нилъедаго гьоркьобги гьуинлъи цӀикӀкӀула ва бусурбаби гурел, нилъелъ бугеб берцинлъи бихьиялъ исламалде рачӀиялъеги сабаблъун ккола. Аллагьас нилъ гьареги гьеб кӀиябго нилъелъ хӀакълъулелдасан, халалъунин гӀайибги абуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.